Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban saritu hari Minggu 12 hari bulan 6 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Veteran politik Tan Sri Dato' Amar Abang Ahmad Urai Dato' Abang Hakim udah nadai pukul 12.30 minit tengah malam tadi ba hospital sebengkah hospital luar di Kuching. Niang tikala nyadi yang dipetua Dewan Negara ti berumur 89 tahun ninggal bini iya Puan Sri Monik Miles Abdullah serta siku anak induk. Ada kena 23 hari bulan 6 tahun 1933, Niang berengkah gawak perintah lebuh ti dibegai British dalam tahun 1954 sebedau ia masuk dunia politik ba tahun 1969 serta menang ba Sitak Dun Saribas tingari ke Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB ba tahun 1974 suba. Ba tahun 1984, Niang dipadu nyadi Kaban Dewan Negara ngau dipilih nyadi yang dipertua Dewan Negara nganti Tan Sri Benedict Stevens berengkah hari 12 hari bulan 7 tahun 1988 nyentuk ke 9 hari bulan 7 tahun 1990 lalu kalat nyadi sapit yang dipertua Dewan Negara dalam tahun 1985 nyentuk ke tahun 1988. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg bisik meri basa ke penudi ngagai Niang tu ba rumah Niang ngimbai Jalai Muda Hashim, Kuching. Lebuh ke ditanya pengarang berita, Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari madah ke Sarawak udah lenyau sikut tuai ti mayuh penelebak ba pengawak ngemansang ke menua serta suah meri ajar ngagai rebak baru ngambi terus komited nyampai pengelantang serta pengelikun bangsa ngau menua Malaysia. Sudah tentu masyarakat Melayu khasnya dan seluruh negara kehilangan seorang negarawan yang telah banyak menyumbang kepada pembangunan negara, lebih-lebih lagi pembangunan negeri Sarawak. Kita harap keluarga mereka akan Tan Sri bersabar dan seterusnya mendoakan moga-moga roh Allahyarham bersama-sama dengan orang yang saleh dan beriman, dan juga kepada keluarga mereka kita menzahirkan ucapan takziah. Moga-moga rohnya sebagaimana yang telah saya katakan tadi ditempatkan bersama dengan orang yang beriman. Allahyarham Tan Sri Dato' Amar Abang Ahmad Urai Dato' Abang Hakim dikubur ke Bab Pendam Islam Masjid Bagi Menua Kuching. Sebengkah agensi dekat ditumbuh ngambil bisik berjalan ke projek pemansang ngagai raban bangsa bidayah bak luar kandang Kuching. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke agensi ke ditumbuhnya dekat nyadi Greater Kuching Coordinated Development Agency. Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari madah ke pengawat ti dipejalai ke agensinya sama ngau pengawat ti dipejalai ke Agensi Pemansang Kandang Bersepadu Samarahan IRSDA. Ngau penumbuh agensinya tiap bengkah projek ti dikemendar ke perintah dekat uliah dipejalai ngau mana lalu sebarang penanggul ke bisi nyadi menggak uliah diputar ke bab peringkat agensinya. Kebuah halai pihak laban tebal lagi projek pemansang udah dikemendar ke ngagai raban bangsa bidaya bak luar kandang Kuching berguna benar dipejalai ke ngau mana serta betul. Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Mansur Kerja Ketuk ngagai pengarang berita udah timadah ke penumbuh agensinya bak pengawak rumah terbuka gawai bau di bau. Ia madah Sarawak tinggembuan tanah ti sama pemesai ngau semenanjung Malaysia berguna ke agensi ti manah ngatur projek pemansang di benua tu. Nyalai sekedar agensi udah ditumbuh seberau tu baka agensi pemansang Sri Aman, agensi pemansang Tanah Tinggi, agensi pemansang Ulu Rajang serta IRSDA. Ba pengeraminya ia megak bisi madah ke projek ngadu ke jalai ari simpang Kuching ke Bau nyadi jalai bergembar ti berungkus lebih 90 juta ringgit. Semua orang nyengkaum apai indai upis sekolah ngau upis pengerai dilalau seruran berjaga-jaga ari pengelekai penyakit jari kaki ngau mulut HFMD. Sapit Premier Dato' Seri Dr. Sim Kui Hian madah tu dikena nyeliah kes HFMD ari ti majak nambah laban sekolah dekat dibuka baru pagila udah ti permisi penggal keterubah. Dato' Seri Dr. Sim madah ke penyampau kes HFMD BC nurun ianya 542 kes ba minggu Siti tu kemari enti dibanding ke 822 iti kes ba minggu sebedaunya. Last week, right, I mean, it dropped. Tegal nya Datuk Seri Doktor Sim ke lalu nyadi Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawa Berumah enggau Local Government ngelalau apai indai enggau orang ke muka palan nyaga nembiak mit nentuka anak sida enda nurun ke sekula enti sema bisi tanda kena rampit HFMD laban penyakit nya mudah bendar berampit enti bisi betegu enggau pangan diri. Iya nyemetak bendar madah nyaga pemeresi bala anak, perengka main sereta kandang sekula endang beguna bendar kelimpah ari nemu tanda HFMD dikena nagang pengelekai penyakit nya. Datuk Seri Doktor Sim mansutka jaku tu udah ti ngulu sebengkah kimpin meri darah di Kuching. Pengawa Perintah Besai enggau Perintah Sarawak ti mutarka isu sekula ke udah nyau jai di Sarawak dikarap ulih ngangkatka pemanah pelajar enggau penyulut bala pengajar ba sekula nya. Pia ko Sapit Menteri Pelajar Dua, Datuk Mohamad Alamin lebuh bejadi begunan bilik kelas ke baru sekula SK Sungai Setia, Bintulu. Kerajaan Sarawak. Jadi saya ingat sekolah ini amat bertuah lah, dapat projek yang begitu banyak juga ke arah untuk menyelesaikan isu sekolah daif. Okey. Jadi kita dapat gantian penuh yang baru untuk sekolah daif dan juga dua bangunan tambahan untuk menaik taraf sekolah ini. Jadi saya berharap dengan adanya projek baru ini, bangunan baru dan juga dua bangunan yang bakal siap ini akan dapat menjadi benchmark, kayu pengukur dan juga motivasi kepada guru-guru terutamanya dan kepada semua para pelajar. Projek ke digaga ngena sistem bangunan berindustri ngena ungkus lebih 2 juta ringgit nya bisi 6 iti bilik kelas, jamban sereta keresa rumah ba taun siti nyin kemari lalu udah dikena belajar enggau chara betunga mua. SK Sungai Setiam ti dipansa Jalai Tebing Tasik Bintulu Kuala Tatau mega nerima projek ngemansangka baru sekula ke udah jai di Sarawak ngena agih belanja 1 bilion ringgit enggau fasa 1 ti bulih 7.6 juta ringgit. Iya mansutka jaku tu lebuh ti dipinta ngenang penanggul tali karan ke jai ba sekeda sekula di Sarawak. Datuk Mohamad Alamin ba penemuai sambil gawa ke Sarawak mega bisi ngabas sekeda sekula ke dipegai PPD Tatau Sebauh, Bintulu enggau Subis. Lebuh ba SK Sungai Setiam, Datuk Mohamad Alamin madahka agih belanja 20,000 ringgit diberi ngagai sekula nya. Opis Pemansang Raban Bangsa Kemas iya nya opis perintah ti ngembuan pengawa ke beguna bendar dikena ngemansangka siti-siti raban bangsa. Sapit Menteri Pemansang Menua Pesisir, Datuk Hasbi Habibollah madahka Kemas udah mayuh numbuhka kelas belajar enggau pengelandik ngagai mensia mayuh. Ukai semina numbuhka palan pelajar tumu nembiak mit, opis tu mega numbuhka palan pelajar ke bukai baka kelas belajar komputer enggau kelas pelajar literasi fungsian mega ditumbuh kena mantu orang besai tuai ti enda nemu macha sereta ngira. Kemas mega bisi nyediaka latih baka nyumai, bejait, ngias diri sereta asil pengelandik jari ti udah mayuh meri penguntung ngagai mensia mayuh. Pengawa ti dipejalaika Kemas mega ngemudahka raban ke diselinting baka raban nembiak, indu ti gawa ngintu ruang bilik enggau indai tunggal, ngulihka pengelandik dikena nambahka penatai pemisi sida enggau diri sebilik. Enggau penyampau bayar yuran ti murah, palan ti manah sereta bala pengajar ti telatih ngujungka mensia mayuh patut nguna peluang ti disediaka Kemas ngemansangka diri, ruang bilik enggau orang bukai. Datuk Hasbi mansutka jaku tu lebuh nutup program Raban Bangsa enggau Pengelandik Kemas bagi menua Betong di Debak. Sarawak merambu deka numbuhka palan psikologi ti nyediaka servis kaunseling dikena mantu mensia mayuh ti bisi napi penanggul tusut runding kelebih agi maya pandemik COVID-19 kenyau 2 taun ke udah lalu. Menteri Pemansang Orang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Raban Bangsa Datuk Seri Fatimah Abdullah madahka perintah berati sekali ke bisi peminta numbuhka palan nya ke mega siti sistem sukung ke beguna bendar ngagai raban bangsa lebuh menua ti ngalih ngagai renggat endemik. Datuk Seri Fatimah madahka dikena nyapai juluk ati ti deka numbuhka palan nya, perintah benung beratika pemisi di Sarawak nyengkaum bala kaunselor, pakar psikologi enggau jurulatih. Dalam kita merancang untuk memberi perkhidmatan ini, kita perlu tahu di mana mereka berada. Sebab kaunseling ini boleh dilakukan atas talian, tetapi juga kadang-kadang perlu dari segi fizikalnya. Perlu dari segi fizikal. Sebab kaunseling bukan kita mendengar, melihat, perlu melihat the body language. Kadang-kadang dia tidak bertutur tapi kita melihat dari segi bahasa badannya. Dan itu penting bagi seorang kaunselor supaya dia tahu keadaan. Kliennya itu. Iya madah pakar ke beguna bendar iya nya ngulihka penerang ke silik pasal numbuhka palan nya taja opis menteri tauka gerempung bisi nyediaka servis ke sama. Dato Sri Fatimah mansutka jaku tu ngagai pengarang berita udah ti bejadi Hari Ruang Bilik Sarawak 2022 ke diatur ba Palan Aum Borneo di Kuching. Iya mega madahka perintah benung beratika taba ke dipilih endur ngaga palan nya laban tu beguna bendar dikena perintah mutarka penanggul tusut runding ba raban bansa ti tau bendar ngasuh sida tu deka munuh diri. Berita nya tadi ngujungka berita Iban kitai ke lemai tu, ayan ke semangat keluarga Malaysia ba diri kitai empu sereta bela ngusung pangan diri enggau sama nyaga pengerai. Nyadi enggau tu aku Bumawin madah kediri mupuk dulu.